Kuv niam thiab kuv txiv lawv yug kuv nyob lub zos Tiaj Suab, nyob lub zos pam hav dej nyab thiab zos Tiaj Suab ntawd. Es kuv niam thiab kuv txiv nkawd muab kuv hu ua Khuj no. Kuv niam yug tau lawv plaub leeg tub xwb os, peb yim leej ntxhais li. Kuv yog nej txiv na, kuv lub npe hu ua Tsav Yias. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug kuv nyob rau lub zos Naj Mauv, lub nyuj qus, xeev Mos Loob. Kuv txiv yog nej yawg, kuv txiv hu ua Tooj Txhim, nej pog hu ua Ntxheb Yaj, niam tom qab no hu ua Txiab Thoj. Kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug peb, peb muaj rau leej kwv tij, muaj ob tug muam. Hlob Nom Kos yog tus hlob, hlob Nom Kos tas ces hlob Nchaiv Khwb yog tus thib ob, kuv yog tus thib peb. Qhia li no rau nej cov me nyuam, me tub me nyuam nej sawv daws paub. Ces tus yau kuv kiag mas hu ua Vas no na. Ces thaum nej pog tuag, ces Vas thiab Zuag nkawd tuag nrog nej pog lawm. Vas tas mam li txiv Txiaj Nchai, mam li yog txiv Tswj Zoo na. Txiv Tswj Zoo xiam xyoo 2022, lub 2 hlis ntuj vas thib 21. Hlob Nchaiv Khwb nyuam qhuav xiam thaum lub 2 hlis. Ces tam sim no tshuav hlob Nom Kos thiab txiv Txiaj peb peb leeg xwb. Noj peb caug ntawd ces kuv tuaj mus rau tim koj niam lawv lub zos, es tuaj mus nrog lawv noj peb caug dhia qaib. Amelikas lawv tias New Year ntawd ces kuv thiaj tuaj ntsib koj niam, ces kuv thiaj tau yuav koj niam xyoo 74 cob 75 ntawd. Pom koj niam ntsib koj niam, ces kuv kuj nyiam koj niam thiab, ces kuv thiaj li txiav txim siab hais tias cia kuv yuav koj niam. Ces koj niam wb sib yuav tau sib sau los ua neej laus li no los yug muaj nej cov me tub me nyuam, ces wb yug tau nej cov tub muaj xya leej, nej cov ntxhais yog rau leej. Es tag nrho koj niam wb cov me nyuam, tus hlob yog Soob Tsawb na, es tus thib ob yog Kuam, thib peb yog Maiv Lis, ces thib plaub yog Tswv Zos, ces Tswv Zos tas ces yog Mab, ces Mab tas ces mam li yog Xob, Xob tas ces yog Meej, ces Meej tas ces mam li yog Oos, ces Oos tas ces mam yog Hnav Xim, Hnav Xim tas ces yog Huas, ces Huas tas ces yog Tub Hlau, ces Hlau tas ces mam yog Hnoob, Hnoob tas ces yog Xus xwb. Tag nrho koj niam wb cov me nyuam. koj txiv twb tsis muaj kwv tij ces kuv thiaj li yug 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 tau ib tse coob coob thiaj yug tau nej coob os. Yeej tsis yog hais tias tsis xav yug, yeej tsis xav yug li os, tiam sis yuav tau yug no seb tau pes tsawg tus tub los ua nws kwv nws tij nws thiaj li tsis kho siab rau lawv. Vim hais tias kuv yug tau nej cov me tub me nyuam, koj niam wb yug tau nej, wb yog ob tug tsis paub ntaub paub ntawv. Thaum ub peb nyob rau lub teb chaws Nplog, koj niam wb tsis tau mus kawm ntaub kawm ntawv. Koj niam wb yeej nyob Nplog teb li kuv hais ntawd, wb yeej tsis tau kawm ntaub kawm ntawv li qhov wb txiav txim siab tuaj rau teb chaws Amelikas no. Vim tias nyob rau Thaib teb los yog Nplog teb ntawm lub neej txom txom nyem, ces tsoom kwv tsoom tij sawv daws tuaj tag nrho peb cov kwv tij tuaj rau teb chaws Amelikas no tuaj ua ntej ces yog Hlob Nchai Pov. Hlob Nchai Pov yog tus xub tuaj ua ntej tshaj plaws rau teb chaws Amelikas no ces peb sawv daws mam li tuaj tom qab, tuaj raws hlob lawm. Lub sij hawm koj niam peb tuaj rau teb chaws Amelikas no, koj niam wb tuaj rau lub 6 hli ntuj vas thij 13, ces wb tuaj poob kiag rau teb chaws Amelikas no. Wb xub tuaj poob ntawd wb tuaj poob rau lub lav Oregon, ces tuaj mus nyob pem tau ib xyoos ntau, ces xyoo 82 ces peb thiaj li txav los nyob rau Fresno no. Ces los nyob hauv no ces yeej los nyob laus li no rau hauv lub zos Fresno, California no. Koj niam wb txoj kev ua liaj ua teb no, no ces ua li kuv hais ntawd kuv twb muaj hnub nyoog lawm, tiam sis mas yog muaj hnub nyoog li koj niam peb cov no lawm, yog tias koj tsis mus ua me ntsis liaj teb no ua exercise no ces koj los nyob xwb. Vim hais tias kuv pom peb cov kwv tij zoo li lawv cov ua tij los yog ua kwv lawv tsis ua liaj ua teb no ces zoo li lawv lub cev no nws tsis kab ham npaum li peb cov ua liaj ua teb no. Peb cov ua liaj ua teb no mas yog hais tias peb yeej siv dej siv tshuaj, tua nroj los tua kab los tej ntawd, tiam sis mas koj txawj protect koj tus kheej ces koj ua los zoo li kuj tsis muaj teeb meem rau koj. Tsis tas li ntawd los ua rau koj niaj hnub mus ua teb no ces ua rau koj lub cev no, thaum koj mus nyob tom teb koj mus tiv tshav ntuj tej ntawd mas zoo li koj kuj hnov zoo li tshav ntuj kub, zoo li kub sab thiab, tiam sis mas koj los so ib chim tej ntawd lawm ces zoo li koj qhov koj mus tiv tshav ntuj tom teb sab sab ntawd zoo li kuj tsis sab lawm ces ua rau koj lub cev no zoo li koj nyob zoo dua. Kev koj niam wb sib sau los ua neej tau 51 lub xyoo no, qhov nyuaj tshaj plaws yog lub neej thaum ub koj niam peb tseem nyob rau sab teb chaws tim ub Nplog teb los peb khiav los rau Thaib teb ntawd. Es nej yawg muaj muaj mob nej yawg tuag tso koj niam peb tseg, mas koj niam peb txoj kev khiav los rau sab Thaib teb ntawd yog txoj kev nyuaj tshaj plaws. Wb coj nej tuaj nyob rau lub teb chaws Amelikas no nej kuj rau siab kawm ntaub kawm ntawv, kev nrhiav noj nrhiav haus nej lub neej thiaj tsis txom nyem, tsis zoo li thaum ub koj niam wb lub neej nyob tim Nplog teb, lub neej yuav mus khwv tom liaj tom teb li ntawd xwb. Zaum no nej cov me tub me nyuam tuaj nyob lub teb chaws no nej yog kev nrhiav noj nrhiav haus tej ces yog kev mus kawm ntaub kawm ntawv, rau siab kawm ntaub kawm ntawv ces yus txoj hauj lwm yus yuav mus nrhiav noj pab yus lub neej. Es koj niam wb qhov kev wb zoo siab tshaj plaws yog qhov no xwb. Nyob rau koj niam wb lub neej no, qhov wb zoo siab tshaj plaws vim hais tias wb yug tau nej, nej cov me tub me nyuam. Koj yog tus kawm ntawv siab dua tag nrho wb cov me tub me nyuam. Wb yeej zoo siab tag nrho, txhawb tag nrho hais tias koj niam wb yog yug tau nej wb tsis paub ntaub paub ntawv li kuv hais ntawd, es nej pom wb txoj kev txom nyem, nej rau siab. Tam sim no koj yog tus kawm ntawv siab dua tag nrho wb cov me nyuam, wb yeej zoo siab tshaj plaws na. Vim hais tias koj yog tus ntxhais tiam sis koj mus ua koj lub neej tom ntej los koj txoj kev tuaj nyob lub teb chaws no, yog leej twg kawm ntawv siab, tus ntawd lub neej tsis txom nyem vim hais tias koj mus ua laj ua kam, luag yuav them nyiaj txiag ntau rau yus dua, ces yus lub neej tsis txom nyem. Kuv kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus, rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd ob tug ua niam ua txiv ntawd tseem ua hnub kaum roos peb cov me tub me nyuam sawv daws, kom sawv daws noj qab nyob zoo, kom txhob muaj kev txhawj xeeb, muaj kev nyuaj siab los kuj ho nkawd ua niam ua txiv nyob ntawd ua hnub kaum roos peb sawv daws. Ces qhov ntawd ces qhov kuv ua tsaug tshaj plaws. Niam thiab txiv nej ob leeg noj qab nyob zoo nrog peb nyob ua niam ua txiv mog. Ces tsuas yog hais rau neb ua niam txiv hais tias kom nrog peb nyob ntev mus na. Nyob rau kuv lub neej, qhov kuv yug los ua ib zaug neeg no ces kuv hais rau nej cov me tub me nyuam, ib yus los ua ib zaug neeg, txhob ntaus plaub ntaus ntug, txhob ntaus xaiv ntaus lus, yus lub neej thiaj li tsis muaj kev nyuaj siab. Kuv los yug los ua ib zaug neeg rau lub ntiaj teb no, kuv tsis tau raug ib rooj plaub los yog ib rooj xaiv rooj lus. Es kuv hais rau nej cov me tub me nyuam hais tias, yog hnub twg tsis muaj koj niam wb lawm, wb los laus lawm los hais rau nej cov me tub me nyuam, xyaum ua neeg tsim txiaj, txhob xyaum ua neeg ntaus plaub ntaus ntug. Leej twg lub tswv yim zoo, leej twg txawj khwv noj khwv haus, leej twg txawj coj, yus yuav tsum xyaum mus ua xyaum tus ntawd, yus lub neej thiaj li yuav zoo, thiaj li yuav tsis txom nyem, yus lub neej thiaj li yuav raws cuag luag. Nyob tej tub yuav nyab los wb tsis tau mus qiv mus txais nyiaj txiag. Ho nej cov ntxhais mus ua neej los lub neej mus ua neej kom txhob txom nyem. Es koj niam wb los laus lawm, wb niaj hnub no wb xav hais tias yog wb nyob li niaj hnub no xwb tej zaum wb tseem yuav nrog nej sawv daws nyob, hais rau nej cov me tub me nyuam kom nej txhob txhawj txog wb ob tug ua niam ua txiv thiab muaj dab tsi los tsis hais tub tsis hais ntxhais, mus ua hauj lwm ua laj ua kam tej los nyias rau siab ntso rau nyias txoj hauj lwm, es txhob txhawj xeeb txog koj niam wb xwb. Kuv mas kuv hais kom nej sib hlub thiab kom nej tsis txhob raug tej dag tej luag tej haub ntxias nej nawb. Nyob teb chaws no muaj muaj neeg dag, muaj muaj neeg haub ntxias yus, yus coj zoo zoo coj ncaj ncaj xwb, yus lub neej thiaj zoo os. Kuv Qhov tseem ceeb tshaj plaws ces koj niam wb los laus lawm, ces tsis paub hais tias wb yuav nrog nej nyob pes tsawg xyoo ntxiv, vim hais tias kuv lub hli tom ntej no, lub yim hli tom ntej no ces kuv twb yog 71 xyoos lawm na. Ces yog zoo li niaj hnub no xwb, ces kuj xav hais tias tej zaum koj niam wb tseem yuav nrog nej nyob li 10 tawm xyoo los yog 20 tawm xyoo tom ntej no yog txoj hmoo zoo. Kuv ua nej txiv kuv hais rau nej cov me tub me nyuam hais tias yog hnub twg tsis muaj koj niam wb lawm los nej cov me tub me nyuam nej nyob nej sib hlub, tij hais los kwv mloog, kwv hais los tij yuav, nej txawj sib hlub kom luag teb luag chaw saib taus nej, nej tsis txhob raug luag teb luag chaw hais nej tsis zoo. Kuv xav nug seb koj puas tau paub, tias kuv txoj kev hlub koj yuav tsis muaj hnub xaus. Yuav hlub koj ib leeg mus kom txog hnub laus. Kuv ntshua ntshaw ntshaw kom muaj ib hnub koj to taub. Zaum no kuv tau koj zoo li kuv lub ntuj tshiab kis, tsim nej lub hnub ci rau li. Nrog koj thaum twg mas nej cuag li lub ntuj tsuas txawj kawg, nej cuag li wb tsis muaj hnub ntsib kev tsaus ntuj. Koj zoo li lub tsev uas voj kuv tsis pub nag ntuj tsis pub tshav ntuj kub. Kuv tsuas yog muaj lub suab luag tau kuv nrog koj, kuv lub tsev yog koj. Tag kis no kuv de ntsis taub, niag tsov tom muv zis laus tseem plev kuv thiab ncej puab thiab. Nyob lub nws paj, kuv de tseem li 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 li. Es pib ntawm kuv ua ntej es kuv ua cas pib na. A, cas koj cia tsis hnov kuv. A, nej txhob luag luag mas. Nej luag kuv hais tsis tau na. Nyob zoo cov me nyuam sawv daws, es no Maiv Lis thiab tag nrho nej me tub. tag nrho nej cov me nyuam kuv twb tsis paub npe me. Nej hais tias nej yuav muab ib tug nyuj los hu nej niam thiab nej iv nkawd plig no no, nej twb npaj tau los tsis muaj ua mog. Es ua kev zoo siab rau koj niam thiab koj iv nkawd. Niam tais nyob deb deb lawm na, es peb yeej tsis muaj niam tais, tsis muaj yawm txiv, tsis muaj dab laug, tsis muaj neej tsa li lawm os mog. Es no tam sim no yus muaj yus cov me nyuam los mus ua plig rau yus ces zoo siab kom yus tu tu tau yus tej me nyuam, tej me nyuam ua yus plig los ua yus ob tug laus plig, yus ua kaus tooj kaus hlau rau ob tug, cov me tub me nyuam no. Kuv nyob deb deb na, kuv tuaj koom tsis laib, kuv tuaj koom tsis laib. Cov dab laug thiab lawv tuag lawv tag nrho lawm, niam thiab txiv lawv tuag lawv tag nrho lawm, tam sim no tsis tshuav leej twg li lawm, tshuav tais ntsuab thiab tais zuag thiab peb leeg nyob teb chaws Nplog, Tsawb niam, txiv laus thiab txiv laus Tsav Yias thiab Tsawb niam thiab no, tag nrho nej cov me nyuam no kom ua kaus tooj kaus hlau rau sawv daws no. Ua koj ces yog tus hlob, txiv laus neb yog tus hlob, neb ua niam ua txiv, ua neb cov me nyuam niam me nyuam iv tag nrho, neb ho ua peb niam peb iv tib si os. Nyob teb chaws Nplog, tais zuag peb ces peb twb tsis muaj txij muaj nkawm lawm, peb ces lam nyob, lam hais tias lam ua tseem tshuav txoj sia nyob los yus ib sab ua niam sab ua txiv xwb os mog. Ces neb tseem ua niam ua txiv rau neb cov me nyuam, no cov me nyuam los ua neb plig los zoo siab na, zoo siab hnub no, zoo siab vas thib 18 no neb yuav ua plig no los zoo siab, zoo siab no peb tsis tau es nyob ua ke los tsuas tau sib koom es no. Ib nyuag ntse zoo. Es no tham li no no, ua kom ua peb, kom neb ua niam laus thiab txiv laus nyob ntev ntev zoo nkaus li tus dej Naj Khoom no, nyob kom laus qas nkoos nyob ua peb niam peb txiv os, nyob ua peb niam peb txiv no, ua sawv daws niam sawv daws txiv, ua tej me nyuam niam txiv os no. Es kom nce toj es kom tau lub zog loj, es kom nqis hav los kom muaj zog tuaj, es khwv nyiaj khwv txiaj los kom khwv tau, es ua dab tsi los kom ua raws siab xav li ntawd lawm. Ces li ntawd nyob zoo los no, nyob zoo tham li no xwb, niam tais rov qab mus rau teb chaws loj, niam tais lam tuaj sib ntsib li no xwb os no. Ces nyob zoo los. Nyob zoo txog uas cov kwv thiab rau txiv Tsav Yias, ntxawm Tsav Yias, tag nrho rau cov me nyuam nej txhua leej txhua tus, rau cov kwv nej txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yog Num Phaj thiab tsev neeg. Zoo siab nej ua ib qho plig rau uas txiv Tsav Yias thiab niam ntxawm nkawd. Peb nyob deb deb lawm, peb tuaj koom tsis tau nej, tab sis hais peb lo lus, fa peb lo lus no tuaj rau nej hais tias nrog nej zoo siab thiab ib lo lus hais rau txiv Tsav Yias thiab niam ntxawm neb na. Tej me tub me nyuam ua lawm peb nyob deb deb tuaj khi tsis tau ib txoj hlua rau neb los tsuas yog ib lo lus hais ib lo lus tuaj rau neb xwb. Hnub no tsis muaj niam muaj txiv tag lawm, tshuav nej ua niam ua txiv xwb. Xav hais tias lawv ua rau neb, peb nyob ib leeg nyob ib qho los peb yeej nrog neb zoo zoo siab, es txhawb dag txhawb zog rau neb, ua ib qho kev zoo siab rau neb, es kom neb los ua niam ua txiv nyob rau ntawd, ua lub kaus roos peb tej me tub me nyuam txhua leej txhua tus nyob rau ntawd, es tej me tub me nyuam mus khwv noj khwv haus los kom mus tau raws lub siab xav. Es ib lo lus hais li no tuaj rau neb xwb. Dhau qhov no lawm tod, muaj dab tsi los peb tseem yuav sib saib sib xyuas thiab, ua dab tsi los peb tseem yuav, muaj dab tsi los peb yuav ntaus xov tooj sib saib sib xyuas nrog neb zoo siab. Es kuv hais li no xwb, nyob zoo nej sawv daws. Qhov no lawm tod ces ho tso rau Yij Txoov Vaj thiab Yis nkawd ib leeg los hais peb lo lus rau neb os. Nyob zoo txiv Tsav Yias thiab niam Ntxawm los yog cov dab laug txhua tus na, nej yog cov coob ces tuav tsim nyog nej ib tug twg npe los thov zam txim pub rau kuv ua yam ywj na. Kuv yog ua vauv Txoov Vaj na, txiv Ntxawm thiab niam Ntxawm. Zoo siab ntau hnub no cov hluas los yog cov dab laug lawv sawv daws ua rooj mov los yog ib qho kev zoo siab rau niam Ntxawm neb ob tug laus los peb cov ua ntxhais ua vauv nyob deb lawm tuaj koom tsis tau. Tab sis hmo no kuv ho tuaj txog ntawm txij txiaj no ces hnov tias yuav thaij me ntsis duab los yog yees peb sawv daws duab xa tuaj rau nej ob tug ua niam ua txiv tau saib no ces peb kuj tau ib leeg los hais ob peb lo lus. Ua li hais lub teb lub chaw txawm nyob deb los lub xov tooj nyob ze na, es muaj dab tsi los ho sib noog moo sib hu, ces qhov ntawd yog ib qho kev uas zoo siab lawm. Es zoo siab ntau txog neb cov hluas txawm ua no kev zoo siab rau neb los peb nyob deb peb tuaj khi tsis tau ib txoj hlua los yog hais ib lo lus txhawb dag txhawb zog rau neb los thov kom no Vajtswv Yawmsaub foom koob nchuav hmoov los pub rau neb ua niam ua txiv, kom neb muaj lub dag lub zog, muaj txoj pa txoj sia nyob nte dhawv ua peb niam peb txiv lawm yav tom ntej xwb. Es kuv ua ntxhais ua vauv los kuv hais lus tsawg tsawg li no xwb na, hais ntau los pheej yuav hais qhov qub xwb ces hais ob peb los li no txhawb dag txhawb zog rau neb ua niam thiab ua txiv xwb es thov ncaim cov dab laug thiab neb ua niam ua txiv li ntawd mus lawm na. Nyob zoo Tsav Yias thiab niam tij, nrog rau cov me nyuam sawv daws txhua tus, cov tub cov nyab cov ntxhais cov vauv, rau cov xeeb ntxwv txhua tus na, tsis tuav nej ib tug npe. Hnub no peb kaw ob peb lo lus no tuaj rau neb ob tug ua tij, tuaj txhawb dag txhawb zog rau neb cov me nyuam hais tias lawv yuav ua ib qho party los khi neb tes ua kev zoo siab rau neb no ces peb nyob deb lawm peb tuaj koom tsis tau, los peb hais ob peb lo lus tuaj txhawb dag txhawb zog rau neb ob tug ua tij xwb. Qhov no kom neb noj qab nyob zoo ua sawv daws niam sawv daws txiv sawv daws tij rau ntawd. Es tham ob peb lo li no qhia rau neb tsuas yog tias tuaj koom tsis tau neb, muab lo lus tuaj txhawb dag txhawb zog rau neb cov me tub me ntxhais, cov ntxhais cov vauv sawv daws ua rau neb los qhov no yog ib txoj kev zoo siab ntawm lawv thiab txhawb rau neb kom neb noj qab nyob zoo li ntawd xwb na. Ces tham ob peb lo li no rau neb, dhau qhov no ntawd tham rau cov kwv tij sawv daws txhua tus, tsis tuav nej ib tug npe. Peb nyob deb deb lawm los muaj nej sawv daws nyob ze qhov no. Hnub no cov me nyuam ua ib qho kev zoo siab rau tij laug Tsav Yias thiab niam tij nkawd los nej sawv daws cov nyob ze, nej tuaj koom nrog nkawd thiab ho tuaj no uas muab txoj kev txhawb dag txhawb zog rau nkawd ob tug ua tij kom nkawd noj qab nyob zoo xwb. Es ib lo lus hais rau nej cov kwv tij nyob sab teb chaws Amelikas no txhua tus na, tsis tuav ib tug npe. Es lus ces tham li no rau nej sawv daws xwb. Es noj qab nyob zoo nej sawv daws txhua tus nrog rau Tsav Yias thiab niam tij, cov me tub me ntxhais, me ntxhais me vauv nej sawv daws txhua tus na mog. Es nyob zoo os.